Trending stars. This is Trending Star and I am Alina Fechunga, and today we have Sife Malawi. Inuyo ngati munamvera nyimbo ya kumaloto inuyo you have to know kuti Sife nda amene ali hitmaker wa nyimbo imene yangonduza kuti what was the inspiration behind that song kwenikweni? Actually, nyimbo jakuti zibwire. I was with my friend tikucheza basi. Mama so tikuti maluza na limenya sime. It was January. Tikuti mama ene antufetu ti malora tili ndi drama tili ndi zinthu zabwino mama maluzi ndati chapa nangora nyimbo tu nyimbo tu yakwanira. So yeah, that's how I came up with the song. That was it. All right. Yeah. Okay. Nice. All right. Ndetangotuza kuti what inspires your music? Because you have a different touch from magenres amene anthu amayimba ku Malawi kuno. What inspires your music kwenikweni? Okay. Ineyo I grew up listening to nyimbo ngati zimene zichaze. Before kwambiri ndimakhala very close to my family. So you know makolo kale akatamvera nyimbo. Ndamvera nyimbo zakale zija. Yeah, so urban music kumvera bwino urban music ndilakula bwino secondary yani. So for ndakula ndikumvera nyimbo zakale kwa wireless chani, you know. Yeah, that's how ndabizika kuti I'm inspired kuti ndizimba nyimbo ngati. Okay. Yeah. What was the first reception? Urabanga record nyimbo yako yoyambirira ndikatachi kamene kakachilokolo. Okay, so actually my first song sinali ya tachi ya chilokolo. Yeah, it was urban. So of course on feedback, you know, inalibe ya mwakumakuti. Kumano ntaimba no kumaloto. That's when I kodi tachi yanga ndi. Yeah, because and the feedback was really amazing. Yeah, it was amazing. Okay. Yeah. All right. Ndeja bwino, take us through your creative process. Okay. Wabeza idea. Iyo enalizo kuti yayi ifeyo tili maluzi jani, we have dreams and stuff like that. Yeah. Come on, let's say for example, munomu wabeza idea. How do you make sure kuti waibanga execute bwino mene wewe ukufunira? Okay. Ndiye kazonda beza idea yodi nifandi imbe nyimbo ere. Yeah, so I have a team, I'm in a management team. Yeah. So ndima what's idea ijandi tibange banje. So somewhere in maganizo yake we come up with a full song ineyo nde ndi mabuyano ndi like the tune of the song. Yeah, so basically kwambiri makazo na nyimbo ija so ndi idea yanga yokaeri the whole team makazuri yake maganizo yake. Yeah. Okay. Yeah. Pena sama kusutsa kuti yayi tikona ngati idea imene yoyo is they do ndipo ndi mayambana amonitsutsa makara yambana komano sati you know muntu wakazira wabweya ndi idea kuti unakhala ndi nthawi nake kuiganiza then winners isu so mona ngati ndoti bayenda banga komano at the end of the day tikaika maganizo selimozi mwangazo noti mapangisa kuti chinthu chija chikhale chogwirika chabwino. Yeah, something like that. Okay. Yeah, now take us through your musical journey. How did you start? Okay, ineyo kuimba kungoimba kuti makuti nayamba ku church when I was 3 to 4 years. And one bit, you started singing in church. Kena wakwina kumabisika kuti munasogera? Okay, so nayamba ku church. Timakaimba nyimbo makolasa manje. You know, I was just a little girl. So yeah, tikukula, my dad had a guitar. Amatitengana rose buyani kuno zimba nyimbo. So azilimbira guitar, azimba nyimbo, azilimbira guitar. So inenda mina zikakamira kwambira azibalanga usiuti weni. So my first born watu anaona zote muntu amazikakamira zoimba. Ati ndulenge ku studio. But you know what nyamata njani. Sama funa ndizikaimba za gospel. Uimbe hizi. Yeah, that's how nabizika zinoti ndibira studio. So kuimba nokoti ndalwana mu studio. And it was in 2019. That's when I recorded my first song. Kena go 2019, 2020, 2021 naza imikira kai kuimba. So yeah, now I'm just in 2023. That's when I released another song. So in 2023 nangulusa nyimbo imodzi yoka. 2024 I met Amina Banga manage panoba TK Entertainment. Yeah. That's when I released Kumaloto. Yeah, starting from there basi mpaka bana. Yeah. Okay, nde despite wanena kuti yayi akwana wamvera nyimbo za chilokolo chani. Komano ma musical influences ako iweyo ngati Sife ndi ndani? Okay, ineyo ngati Sife. You'll be surprised kuti ndisenje. Trending stars.
Wanna say Jisaimba yeah, dance. So I just like how I'm a drusira mawagi. I basic I'm like, oh yeah, man, sangasa. So anandibanga inspire, yes. Komano she really inspires me. Mwina gabenaro, you have my aspirations. Guri nawe soto zaimba dance on tawi nae. What did you just say? Ndaimba kwa moyo wanga. Oh. Ndaimba kwa jili just. Okay, and then that was you finding yourself. Kabena una guri. That was me finding myself. You know, muntu kazana odi kuimba, eh? Umamba kai why say. So when I tell you, I've tried everything. For 2019, naimba kwa za yuzu. Koba zinatuluka kabena munango dzimvera ndikuona kuti siri kuti kaya zorusia mwacha buzija muziwa. Okay, yeah, too bad. Yeah, here we are. Now nazona kuti I think tashi ino ndimene ndimagwizana nayo bino bino. Yeah, sure. Okay, so when you're writing your music and ukufuna zokuti azirenga message yanje from your music. Okay, ndika malemba nyimbo ine kwambiri ndimafuna kuti anthu adzimvera uthenga umene ndimala kwambiri nyimbo zanga ndizolangiza. Of course, yeah, of course zinazo ndizoti ngati kumaloto, right? See, when you look at it at a different angle, you see kuti ndiyo langiza nje kuti never give up on your dreams. Exactly. Sikuona uzobezeka zona kuti ulipena bage. So kwambiri nyimbo zanga neyo ndizolangiza. Okay. Yeah. Ndizilangizika ngara Malawi. Maga. Trending stars. There you're an artist. Yes. And being an artist comes with a lot of criticism. Exactly. Malawi antu siti takuyankhula. Simu yankula bwino. Timavomereza ndi defense siti yankula bwino timavomereza. Komano how do you handle criticism? Ukatusa nyimbo muja antu koma iwe mwakuti how do you handle that? I know kuti it comes both negative and positive. Yes. Okay, in the way I look at things, muntu utakumuona zona kuti wanena chintu komongori anthu ndisayankhula bwino. Koma you find kuti anthu amene ajawa amene sakuyankhula bwino aja mwina ndi amene akuuza chilungamo kusiyana ndi amene akukupopa umatemo. So anthu aja akazona kuti they are criticizing you, uzingoona the positive part of the negative part. If you get what I'm saying. Yeah. So uona zona da kunena nyimbo yako yonyasa imene ndipo asopa kutuka na nena chakuti kapena video yako ndiyo ipa bora pa kutuka na panga yakuti. When you look at it like muntu ilo kangala kunena zona. Ona? So uona zona kuti next time ukamaza panga project ina you bring a better thing. Yeah, so in a criticism when I look at how people talk my social media cinema zengia kweni muntima kuti akundinyoza kapena akutani komanso ndiyamikira anthu sandinyoza kwambiri like that. Of course ena alipo mandinyoza koma ndikaona mmene ena manyozedera you're like I think ideyo kola yeah komano zonse ndimangoziona kuti ndimalangizo ena so ndiyamikira. Those are the people that keep me going. Yeah. Okay. And I know good as an up and coming artist bali ma challenges ambili amene makazi oti mukumana nawo. Can you just tell us some of the challenges that you faced as an artist? Okay, you ambia ndimene jojo tukunena za criticism. Gina, like okay, the way anthu ena amaganizira when you're in the music industry and being a woman, amaganiza kuti ndikuti we ndoenda what and what. So anthu ena sayankhula bwino. Like ena so the way they approach you. Ngati kuti kapena music industry. Such a industry now. So yeah, those are like the challenges. And when they think they can talk to you anyhow, kapena they can do anything they want with you. Kumano, that's not it. Also, like some people want to use you when you are in the music industry. Yeah, some people just want to use you, your music. You know, those are like the challenges that we face. Yeah, and then being a lady as well in the music industry, was those challenges. Should we say, Guri, as women in the music industry, Munaga, you have an association that has to deal with stuff like that. Kabena Zimango Kala Guri, as a person, I'm going to deal with it myself. Undona wouldn't if there is an association, there would be an incident. I don't think there is. As for me, as I already said, I have a management team. We are really, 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 really connected. They deal with that. Trending stars. Being under a management,
Bawika, you know, as a solo artist. Yes. But nobody you're under management. Can you just tell us some advantages of being under management and like, you know, doing it all solo? Choyambirira muntu when you're doing it all by yourself. When abagezi nti umakharu kubanga maganizo ayiweweka. Kumano when you have a team, management team, like umakharu maganizo you umakharu ndi chintu chimodzi. So mudu umozi ndi miru yambiri mbiri, you can say kuti zinthu zambiri amene angapanga chinthu chopambana ndi amene akupanga ndi anthu ambiri. And another thing, ineyo since I started doing music sinajambuleko video. Kumano ntankhaza nati I was signed. Nyimbo inayo semeni marusa ndi video. So you can see kuti they really help me. They really sponsor everything. They sponsor everything. Everything. Must be nice. Yeah, it is. Okay. Yeah. What advice can you give to a fellow woman that also wants to dive into the music industry? People some want to use you, and they just feel like they have advantage. Tamupa tamuzi nsigana mini amina kufuna kuimba yo. Would I say you can also do this? Okay, yeah. For atigana amina funa who want to dive in the music industry. There is too much room for you know, music industry atigana kiboje. Kuri mubere inuyo muno munde kuri mukazino mwabeza kale soka sport kuri mukali kale. Kumano what you have to know is you really need to work hard for what you want to do. Choyambirira music industry it's not as easy as people think. Chifoena kuri antusayankhula bwino. Choyambirira so you have to be muntu olimba ntima. And another thing, there's a lot that is happening in the music industry. Some people who want to use you, my producer who want to use you. They will tell you better to go nyimbo lele janja. So kuti ndizoipa muntu kuzora kuli go nyimbo lele. Komano what is it that they want in return? Ndimemgwene kuti mujiziwe kai before. So berani. There is room for everyone. Inendi kulandirani. Inesa nandirani. So inesa ndi kulandirani. Come in the music industry. Kunoro ndikwabu music industry ndikwabwino. Yeah. Ari ndikwabwino ndokumamva kumene komwine ineso ndithakuyamba kunozi. Ndingojuna kaima wanga. You know, so you're a mother, you're a musician. How do you handle zinto zonse zikuti family woman kwina kwa an artist? Okay, zinto zovuta bechifona uri nthawi zambiri, you know, attention ija kuyigawa kafolo ndizovuta kumana sali ndizovuta kwambiri before honestly I have a very supportive husband. Ndikanazona kuti ndifuna ndipite ku studio, I have a show, I have a what, amezozoti mwana uja antenga, you know, like my mother sovena mwana ndisile ni mwana mpire ku show what so sikuti zimandivuta kwani kupanga balance. So yeah, that's that. Okay. Yeah. And now Mwina is looking at the future. How do you see yourself evolving as Sife Malawi? Okay, in the next, I don't know how many years. Who knows? Okay, ndimazona kuti ndizaka a very big artist. Yeah. Not just in Malawi, komano worldwide. Tifori see, anthu amene ankaimba nyimbo kale. People might think kuti anatha what not. Koma you see kuti when you go over TikTok, nyimbo zimene anthu akumamvera kale. So I hope and I believe kuti in the near future ndakazona kuti I'm a very big artist. Ndikuenda maiku kaimba ndikuyimirira ndiro Malawi. Carry the flag. Yeah. Okay. And what are you doing as an artist? You should reach those heights. I really work hard, I make sure kuti ndikulemba nyimbo zabwino komanso ndikumvera criticism yanu ichi. Ndimaimvera imene jai ndikuona zona kuti kodi Malawi akufuna chani. And also what's trending. Muchifo munthu kamaimba nyimbo uziyemba ndi zimene zikuchitika time ineyo. So yeah, mostly ndimalemba nyimbo zogwirizana ndi zimene anthu akufuna. Chifukwa penaso samakuganiza za maganizo ako. What is it that people want? Yeah, so okay. All right. There you have an upcoming album. That was an good album imini. Igudi jani kweni. So album imene title yake ndi Mwanangani. Yes. What language is that? Chiao. Yeah. Okay. So I'm from Mangoji. Okay. Yeah.
mwanangani means muli nkhani. So ifoti mwaba muli nkhani zambiri. Ine mostly nyimbo zanga ndimaimba nkhani. Anthu amanena kuti nyimbo zako ambiri zimakhala zamayina nkhani. Yeah, so nyimbo monso muli nkhani zambiri. So the album title yake ndi mwanangani muli nkhani ndipo muli nyimbo zabwino. I'm telling you. Okay, nde muli nyimbo zingati? Nyimbo 14. Nyimbo zambiri. My friend. The nyimbo zambiri mwina rangoza kuti what was the inspiration behind mwanangani? Okay, Is so it mwanangani? Mwanangani. Mwanangani, yes. Okay, kwambiri ndagamba zimene ine like my experience, my life experience. Osali zanga zoka. Okay, when you say good experience, people mwina I think tegeze tu bagamba nkhani mwina yogwiririra. People will think kuti mbona uli experience yake ndekuti zinanchitika yeye. Utakaza ndo unazoona mwina wake zikunchitikira. That's to your experience. Yeah, so kwambiri ndi experience imene ine ndakhala mu kuyambira kalikali ka when I was little kufikira panopa. So nkhani zambiri zimene zili meonzo ine nzoti you know, she has experienced it. Yeah. Okay, then when is the album coming out? It's coming mid-August. Mid-August. Yeah. Okay. Mid-August, yes. Tembegezele kuti muti tsitsimusa. Muli ma collaboration? Yeah, there is. Koma sindinena kuti Oh, I was about to ask kuti muli ndani ndani. Koma no muli ketula so Trending stars. Okay, now you I'm know me getting and Kedila, there. we 5 and 6 like nyimbo zathu ndizoti. Yeah, so now I get the vibe. Yeah, I think I get Koma mtazizi muga kuti muli wina wake kuti akutanimo. That's how you judge. Okay. Now I'm thinking when I senji and I showed more gadi. We never know. Okay, I can't wait for mid-August to release some very album. Yeah, I can too. Then Wina, as we're going towards the end, do you have any words to your fans? Okay, you know what I would like to say to you? Abwenzi anga nima fans anga nima chole abwenzi. Abwenzi anga ine nima kunyadira ni kwambiri. Chifukwa cha chiji yose imene mandichitira. Okay, you know, being an upcoming artist, muntu ndikuma kondedwa amene nima kondedwa amene mandikondera ine ndi zinthu zosowa kwambiri. You know, and mandi anthu andoti ine anthu akandinyoza. Ndakuuza ni kuti sinimayanga amandiyangira anthu ake ndati omwewo. Anthu ake ndomwewo. So mupitirize kundipanga support, mupitirize kupanga support nyimbo zanga. Ndina anthu okongola kwambiri ndimakunyadira ni kwambiri. Anthu okongola, very beautiful people. Okay, ndiye mwina tisanamalizisisise. Sife zina yake nini ndi ndani? Okay, jina anga ndi Sylvia Sifenjani Sunday. Okay, so Sife ndi Yes, Sylvia. No, Sifenjani. Sifenjani. My middle name, yes, so no. Oh, Sife. Yeah. Okay. No, matalika kwambiri Sifenjani. Okay, ndiye kwa mensi maziwa zina nini ya Sife. Zina yake ndi imene Yes. Sifenjani Sylvia Sunday. Yeah. Okay, ndiye mwina any words to an up and coming artist generally, you know, about Okay, no in general. Okay, in general. Tiendipitize kulimbikira guys. It takes one song. Just one song kuri where you should boom, you know. They also anthu akakuuza zona kuti nyimbo isi yabwino kandi yabwino kasi yabwino kaonera zona kaonera zaboza. Go back and in fact kuri when chinawika pa nyimbo ndichiticho. Then you work on that. Next time you do better. By the end of the day you bezikazona kuti you are a very big artist. Also I'm a big artist wa. Anayamba bangono many fera ambiramo. When I tell you number 2019 when I was just small. You know, so kumalimbikira ukaona unapange nyimbo yabwino osakhumudwa anthu akakunyoza osakhumudwa kupitirizabe uzingoyesabe ukagwa kudzuka kupitiriza you be where you want to be. Ayetu osafoga mugamba kudzuka get up saseni off you. All right guys, this was Trending Star and today we had Sifenjani. She has told us about, you know, her rise to fame, her upcoming project that's coming mid-August. Ne make sure muchele mulajina getura mene some dancer vibes in there. And I have been Alina Fechunga. Let us meet again in the next episode of Trending Star. Trending stars.